Soy Ansel de Fancom. Con este video voy a explicar sobre el sensor de tos para los cerdos. ¿Qué es un sensor de tos? Un sensor de tos son audífonos dentro de su caseta, dentro de sus cerdos. El audífono detecta todos los sonidos que hacen los cerdos. Un sonido puede ser un tos normal que no es un problema, o puede ser un tos que puede indicar un problema respiratorio. El sistema detecta automáticamente que sus cerdos están enfermos o que están bien de salud. Aquí usted ve un sensor de tos sobre sus cerdos dentro de la caseta, y el sistema da tres indicaciones. Una luz verde, todo está bien. Una luz naranja, usted se cuida que puede tener un problema. En luz rojo, ahí tiene un problema de respiratorio. También el sistema indica exactamente qué corral dentro de la caseta tiene un problema. Así usted tiene un señal muy temprano y usted puede decidir de solo vacunar los animales en este corral para evitar de dar antibiótico a toda la caseta. Usted decide cómo quiere recibir un mensaje. Usted puede recibir un mensaje en su celular, correo electrónico, a través de internet, como usted decida. Usted puede ver aquí un gráfico todos los días, que todo está bien, que está en verde. Cuando hay un problema de tos, ahí sobre la frecuencia de tos, y puede ir en naranja, y en rojo realmente hay un problema. Usted puede esto para todas las casetas y todas sus granjas. Atrás de la nube, usted puede ver todas sus granjas que tiene todo bien, está en verde, que hay un problema, que está en rojo. ¿Qué son los beneficios? Detectar muy temprano que hay un problema respiratorio, que usted puede tomar su acción de vacunar solo a los animales que están enfermos, evitar que otros animales se enfermen, entonces menos uso de antibiótico, mejor salud de animal, mejor salud de su animal, significará mejor rendimiento para su granja. Mi nombre es Ansel de Fancom. Cuando usted quiera saber más sobre este producto, usted me contacta. Muchas gracias.